Los ronquidos del león de Liliana Cineto. En la selva, cuando llega la noche y el cielo se pone negro negro y se asoma la luna redonda y plateada, entre los árboles, a todos les da un poco de sueño. Entonces los elefantes enrollan su trompa, las jirafas doblan en cuatro su largo cuello, los monos se acomodan en las ramas, los hipopótamos chapotean antes de cerrar los ojitos, las serpientes se enroscan, los avestruces meten la cabeza en un agujero, los loros dejan de hablar y las cebras empiezan a contarse las rayas. Porque todos quieren dormir. Bueno, todos no. Hay dos o tres bichitos a los que les gusta más andar de noche, porque no hace tanto calor y porque nadie los pisa. Pero últimamente en la selva nadie puede dormir, porque justo cuando se hace de noche y el cielo se pone negro y se asoma la luna redonda y plateada, se oyen unos ruidos terribles. Unos ruidos que no se habían escuchado nunca antes en la selva y que despiertan a todos. Son los ronquidos del león. Y aunque se tapen las orejas, o le suenen la nariz al león, o le den un tecito con miel y lo pongan a dormir boca abajo, boca arriba, el león sigue roncando como loco. Por eso, cuando llega la noche y el cielo se pone negro negro y se asoma la luna redonda y plateada entre los árboles, nadie puede dormir. Bueno, el león sí.